orang memiliki kaki besar jalan gitu loh. Oke, gitu ya. Akhirnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam untuk para penonton Alkisah Malam dan semuanya. para pengikut setia Alkisah. Kali ini segmen yang seharusnya dinanti-nanti. seharusnya kan horor kan, cerita horor. cerita Cuman horor. karena kita dapat beberapa apresiasi dari teman-teman penonton, Iya. kita akan membacakan dan memberi sedikit reaction. Reaction. Bahasa kekiniannya reaction. Ya. Oke, ada beberapa sih yang udah kita Masuk dapat. ke email ya, Bung ya? Yang pertama adalah dari emailnya. Bentar. Dari Oh, ini nih. Pak. Tion As. Ini Bacain aja. langsung bacain ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku yang dari di grup. Oke, ini dari grup berarti ini. Mau share cerita horor yang pernah aku alami sendiri. Aku mulai aja ya. Oke. Ini udah lama banget sih, waktu aku masih sekitar 5 SD-an. Wah, Terus udah SD anjing. udah lama. Lama, Cok. Kamu masih ingat loh? Iyalah. Kamu masih ingat loh, berarti berkesan banget kan? pertama kali paling Iya, ya. pertama Kayak kali. cinta pertama kan gitu. Berkesan banget kan? Jangan curhat, cuy. Ini konten horor. Oh iya. Astaga. Sorry, Oke. Kalau nggak salah waktu itu aku tidur di rumah saudara. Oke. Rumahnya tuh deket banget sama pemakaman umum. Berarti rumah-rumah yang horor sih ya. Jadi kayak kalau malam ya kalau lihat ini apa ini? yang nongol putih itu apa itu? Biasa jemuran. Oh, jemuran tangga. Masalahnya sebelah itu kuburan tuh, yang jemur siapa? Serem, cuy. Lanjut. Oke. Coba tadi. Sama ini loh. Lanjut. Oke. Kalau rumah itu dekat banget sama pemakaman umum. Pas banget di belakang samping rumah ada kaitannya. Maksudnya gimana sih orangnya? Waktu itu ulang kau baca aja. Kau baca dari awal. Oke, aku mulai aja. Oke, ini udah lama banget sih. Waktu aku masih SD kelas 5. Kalau nggak salah, waktu itu aku tidur di rumah saudara. Rumahnya tuh deket banget sama pemakaman umum. Tepatnya Di belakang samping rumah. Oke, hitunglah di belakang, pas di belakang rumahnya. Terus dia bilang ada kaitannya atau enggak? Aku juga nggak tahu sih. Tapi waktu itu pas bangun pagi banget, aku ke kamar mandi. Terus kayaknya ada suara orang lewat di atas genteng. Anjing, maling. Maling kesiangan. Ketiduran maling kesiangan. Lanjut. Kok yang mulai anjing. Oke. Tapi ya Tuhan. Ada suara orang lewat di atas genteng kan. Ya otomatis merinding pastilah. Maksudnya pemikirannya kan samping rumah kan kuburan. Kuburan terus ada gitu pasti merinding. Nggak logis juga langsung mikir maling nggak mungkin. Masih bocah juga. Nah, terus dengan suara tadi ya diintip dia. Oke, Dia ngintip. Dari suaranya itu seperti orang memiliki kaki besar jalan gitu loh. Oke, gitu ya. Akhirnya dia keluar. Pertama lari ke kamar. Habis itu agak siangan dia balik. Coba lihat lagi di tempat kejadian itu ada bekas apa enggak gitu loh. Gitu. Aku minta. Nah, setelah keluar terus dia lihat. Ini nggak jelasin siapa nih gitu. Terus aku keluar lihat di atas genteng tuh kayak ada makhluk besar yang tadi lewat di genteng. Anjing, merinding. Aku kaget banget. Langsung aja tuh aku minta anterin pulang. Terus
ya Terus udah sampai itu tau. Terus yang cerita sedikit nih ada, terus ada cerita lain juga di rumah itu. Waktu malam-malam aku tidur, tiba-tiba ada kayak suara orang potong kuku di atas kasur. Jadi di Oke. kamar di atas kasur kayak ada orang lagi potong kuku. oke, terus baca lagi Itu terus. tau. Udah gitu tuh. Kasur. Mm-mm. Dan waktu itu aku ikut soalnya emang pernah ada yang ngelihat kayak hantu gitu di rumah itu. Udah nulis jangan apa-apa sambung lagi. Kurang detail Oke, mungkin ya. kurang detail. Kurang Ini detail. untuk teman kita siapa? Tion. Tion. Mas. Jadi Nih. apa namanya? Nggak, membuat- dari bocah kelas 5 SD dulu, Bu. Oh iya. Anak kelas 5 SD makanya kita bilang kan. Nah, anak kelas 5 SD ini tidur di rumah saudaranya. Kan biasanya kita kan gitu kan kalau pas dulu masih bocah Oh kan. iya. Si bocah pasti weekend entah Main, Sabtu Minggu itu main. pasti ke rumah saudara. Ya udah tidur di mana? Di Kamar bareng gitu kan, sekamar nonton bareng. game atau apa bareng gitu kan biasanya gitu. Tepatnya ini anak apa namanya? Rumah saudaranya itu nggak jauh dari Pemakaman. pemakaman umum. Dia bilang di situ tadi pas di belakang. Oke. Belakang. Ya, aku kalau sampai situ oke. Oke, Fine. ya. Bocah kelas 5 SD. Terus di dekat apa? Kuburan. Oke. Iya. Terus tadi dia bilang pas malam-malam ya. Pagi menjelang kayak abis subuh gitu. lah, Gitu. habis Subuh. subuhan lah pokoknya. Subuh dia ke Kamar mandi. kamar mandi. Dia Terus dengar suara langkah kaki kaki tapi di genteng. genteng. Nah, tadi kita bilang kalau bukan bocah kelas 5 SD, aku udah curiga itu pasti maling. Pasti maling. Makanya aku ketawa duluan kan. Yang baru aku sadar, oh alah bocah kelas 5 Udah SD. keterimaan. Kelas 5 SD pasti Wajar, lebih wajar. familiar dengan hantu Hantu. daripada dengan maling kan. Terus dia bilang apa namanya? Terus dia balik ke Balik ke tidurnya. kamar. Oke, itu selesai. Saya Baru dilihat lagi. Itu kapan itu tadi dilihatnya? Yang dia ngelihat lagi agak siangan, agak agak siangnya matahari udah cerah gitu dia balik lagi. ada makhluknya. Ditulis di sini ada apa namanya kayak Makhluk gede tapi nggak tahu itu apaan. Nah, berarti kan itu makhluk sumpah cuy goblok kan. itu makhluk berarti beneran lama cuy. Itu maksudnya dia nengger di atas apa namanya? Di atas genteng itu lama banget. Nah, biasanya kalau di tempatku nih, di rumahku biasanya itu WC itu masih satu satu namanya? atap gitu. Nggak pakai atap kalau di rumah. Iya? Kalau di rumahku, jadi ini WC ya. Terus di tengah itu ada yang buat kayak cuci piring, cuci segala Oh, macam. iya. Itu nama kalau di rumah nama pelantaran. Jadi mungkin di sini ada. Jadi nggak ada atapnya, Gong. Itu kan lebih serem daripada ini. Iya sih. Ada di sebagian daerah itu yang WC-nya tuh kepisah dari rumah. Mampus Oh, cuy. Iya kan? Iya, ada. Biasanya kalau di Malang, di Jawa ini biasanya di mana itu? Yang di pedesaan. Itu jauh cuy. Iya. Lu harus keluar dari rumah. Berapa meter gitu kan Berapa baru. meter baru nyampe ke WC. WC. Supaya ini serem. Menurutku ini serem sih. Tapi kalau misalkan apa namanya? Makin serem lagi kalau dia detailkan Lebih gimana terasa itu kan imajinasinya dia. Yang dia ngerasain di sana. WC-nya itu Seperti kalau apa? misalkan WC-nya itu gabung dengan rumah kayak apa rasanya kalau tapi kalau lebih serem kepisah sih. Iya sih. Ya Tapi, kan? tapi Ya, aku kepisah. lihat kayaknya anak ini apa namanya kayak indigo. Iya nggak sih? Mungkin bisa dibilang iya, cuma dijelasin dia nggak ngejelasin. Maksudnya itu pas agak siangan Apa dia ngelihat itu ngeliat sama bener-bener ada. berada sama orang atau enggak, Nah. ditemenin atau enggak. Heeh. Itu yang jadi Itu sih Terus emang. apa ceritanya dia yang kedua tuh? Yang kedua itu waktu dia tidur di rumah itu juga yang tadi juga di rumah sama saudaranya itu. Terus ada Di rumah yang di rumah yang sama. terus ada ngedenger suara orang motong kuku. potong kuku. Ya kan. Kalau misalkan itu motong kukunya jam ya misalkan tengah malam kayak gini tengah malam. Baru. Tapi lo tidur sendirian itu baru. Krik-krik Cuman banget, kalau sumpah. siang, Tapi kalau siang, dia tetap gue. Kalau misalkan siang tidur sendirian, ada yang bunyi motong kuku itu di atas kasur, berarti kan sebelahan kan sama dia makanya. mungkin saudaranya.
yang tadi diajak tidur itu nah. Ya kan, satu kamar ya kan. Bisa jadi. Cuman dia kan karena gara-gara emang nyawanya nggak kumpul semua. Iya, belum balik semua. Baru bangun kan. Jadi akhirnya kan parno juga tuh. Sebenarnya siapa ini si Tion. Ya? Ini cerita yang pertama nih, sumpah good banget sih sebenarnya. Iya sih. Cuman kurang detail aja. Kurang detail lagi. Makhluk gede, enggak tahu gede entah gede hitam atau apa. Tapi sumpah serem cuy. Iya. Ini lanjut dari siapa nih, Gung? Gue yang bacain ya? Boleh. Ini dari Putri Sukabumi ya. Sukabumi Jawa Barat. Anjay. Jawa Barat sih. Oke. Ciwi, makasih ya. Makasih Terima Mbak Putri kasih. udah ngirimin bacain ya. Oke. Jadi cerita horornya sebenarnya banyak. Bingung yang mau aku ceritain yang mana. Ini berarti nggak sekali berarti. Sekali. Boleh. Berkali-kali Boleh ini sering-sering aja. Jadi dulu keluargaku punya toko spare part elektronik. Rukonya lumayan luas. Ada kamar yang cukup luas. Ruang tengah juga luas apalagi untuk tokonya. Di belakang itu ada halaman yang gede. Ada 2 kamar yang belum jadi dan terbengkalai gitu. Oke. Ada kolam ikan. Ada juga pohon mangga yang gede banget di belakang. Ceritanya hari itu ada tamu dari Jakarta. Temannya ayah datang sekitar jam 11 atau jam 12 malaman gitu. Ngobrol beberapa jam sama ayah. Sekitaran sampai jam 3 pagi kira-kira. Ayah tinggal tidur duluan. Teman ayah yang dari Jakarta itu kan ada 2 orang. Sementara ayah tidur, mereka berdua masih tetap ngobrol. Sekitaran beberapa menit kemudian, ayah mendengar suara dari luar. Mang, tolong, gak kuat katanya. Anjing. Terus mamaku bangun, sampai akhirnya ngebangunin ayah. Itu anak-anak, kenapa coba, lihat dulu sana. Ternyata yang teriak-teriak itu temannya ayah yang dari Jakarta. Begitu ayah lihat keluar, mereka berdua udah siap-siap izin pulang lagi ke Jakarta keburu-buru dengan muka yang ketakutan. Belum selesai. Rencana pengen beberapa hari, tapi nggak jadi. Akhirnya, lepas. Rencana pengen beberapa hari, tapi nggak jadi. Akhirnya mereka langsung ke Birit, balik lagi ke Jakarta. Berapa hari kemudian ayah datang ke Jakarta, bertemulah dengan mereka. Ditanya sama si ayah, kenapa mereka berdua buru-buru pulang? Katanya mereka lihat ada sosok hitam gede banget di dapur, bener-bener gede anjir. Ngelihat mereka dengan mata yang merah, karena ketakutan mereka mutusin untuk pulang. Oke. Belum selesai. Kayak yang aku bilang di atas, kalau di situ ada pohon mangga yang gede banget. Pohon mangga itu aneh sih, buahnya lebat dan manis, pokoknya rasanya perfect deh. Tapi harus dimakan di situ. Kalau mangganya dibawa keluar dari gerbang, rasanya berubah jadi asem. Bener-bener asem kayak muka dia. Anjing. Pak Put, tolong lagi serius banget bacanya. udah kayak dapat orangnya kayak muka dia, anjir, langsung kayak oh iya. Makasih loh Put, jokes recehnya. Anjir, garing anjir, sumpah tadi. Langsung hancur suasana horornya anjir, sumpah. Asem dong kayak muka dia, oke. Gak percaya dong, masa ada mangga yang kayak gitu. Almarhumah nenek aku pernah buka mangga di situ. Begitu dibuka rasanya manis, karena inget kakek mangga yang udah dicobain itu dibawalah pulang ke rumah, keingetan kakek. Ya udahlah kakek bawain aja ke rumah gitu kan. Coba kasih ke kakek gitu kan. Pas sampai di rumah dicobain sama kakek dan rasanya itu benar-benar jadi asem. Kawasan rukonya itu memang dikenal angker. Di depan ruko sering ada yang kecelakaan. Selama berapa bulan di ruko tersebut sudah banyak sih memang yang ngalamin kecelakaan. Mau percaya atau enggak itu beneran dialamin. Makasih. Anjay. Itu kalau aku boleh kayak nebak itu pohon itu nggak dikasih tahu kan? Di mana pohon pohonnya kan? Di belakang rumah. Di belakang ruko lebih tepatnya. Di belakang ruko, samping rumah paling kayaknya. Enggak, di belakang, pas di belakang. Belakang rukonya. Sabar.
pas di belakang rukonya. Nah, sumpah cuy, enggak, Tapi itu joknya Mbak Put ngawur sumpah. udah terasa udah kayak Iya, odornya kan. Tiba-tiba mukanya dia sama anjir. Cuman apa namanya? Si dua orang ini kenapa kok sampai kasarannya makhluk ini lihat dia dengan Nyamperin, tatapan kayak lu jangan di sini lu kayak gitu kan. Iya, Kayak marah gitu kan, musir gitu kan. Iya Itu kan? kenapa gitu loh? Apa si dua orang ini apa jangan-jangan? Nah, iya gue apa di luar dari itu ya bentar. Ya namanya kebiasaan kita kalau misalkan ke rumah teman di luar kota pasti adalah keinginan untuk nginep. Oh iya. Itu jelas. Soalnya kan udah jauh toh. Tapi namanya teman paling bangkeknya teman kayak gitu. Nggak pernah dia cerita di rumahku, nggak pernah dia biar teman tuh ya udah sini aja. Nah, itu Gak dikasih tahu lah di rumah ini ada kena aja gini gitu kan. Asal udah main guys, tidur langsung ke sini gitu kan. Gak pernah tahu sebelumnya ada penampakan apa kan. Tadi dijelasin apa kisaran jam 11 atau jam 12 gitu temannya datang ke rumahnya. Oke, nanti itu udah dini hari banget kan. Nah, ditemani sama ayahnya. Si ayahnya Putri ini nemenin sampai jam 3. Jam 3 pagi. Setelah beberapa menit doang. Beberapa menit loh ini. Ayahnya ke kamar kan tidur Ayah kan. pamit tidur. Nah, setelah beberapa menit si Putri masih denger. Orang itu dua ngobrol. Masih ngomong. Gak lama kemudian gedor pintu, mang, nggak kuat. Anjing gue kira apaan bangsat sumpah. Mama nggak kuat asli. Lah, iya kan Gung. Maksud gue kalau misalkan apa pertama kali orang ngeliat di tempat yang memang benar-benar angker, Seharusnya cuma teriak. harusnya teriak. Gitu kan. Tapi itu rumah orang cuy, tamu kan. Tapi kan refleks. Biasanya kan refleks, hantu kan kelihatannya itu refleks. Tapi dia enggak, itu masih santuy banget loh berarti kan. Iya. Aku masih ngebayangin bagaimana dia dari ruang tengah terus Lari keluar. nggak mungkin lari Bu. Karena aku ngedenger ini apa ngebaca ini kayak apa ya, kayak orang yang apa namanya ngendep biar nggak ketahuan. Aku nangkapnya gitu sih. Imajinasinya gitu ya. Imajinasi kan nampaknya gitu, nggak langsung duduk mang enggak, soalnya jam 3 dini hari. Jam 3 dini hari. Mungkin gedor kan, baru ibunya si Putri Bangunin bapaknya. Pak, itu loh temannya kenapa Gitu. Pas dibuka, loh kenapa? Gak deh, mau pulang aja. Sumpah kampret banget kan, asli itu baru datang jam 12 dari Jakarta ke Bekasi. Sukabumi jauh. Otomatis loh. Langsung Parno mulai kan, kalau Parno anjir. Ya kan? Sialan. Sampai jam 3. Berarti cuma 2 jam setengah doang. 2 jam. Belum lagi Jakarta Sukabumi perjalanannya. Put, halo Mbak Put, nanti bilangin ke teman papa. Nggak apa-apa deh, lebih baik nginep aja dulu kan daripada langsung pulang. Sumpah, banyak lah, jauh banget gue asli. Nah, udah gitu tadi dibilangin kalau dia ngeliat tuh di bagian Dapur. Berarti agak nyambung, berarti semuanya di sana, itunya dapurnya di sini. Mungkin itunya langsung lihat, sama-sama lihat kayak pada yang pertama tuh. Tapi sama-sama ngeliat, tapi dia bilang diceritain itu kalau melotot cuy. Nah iya makanya hitam cuy, hitam gede banget. Dia melotot. bilangnya gede banget. Itu udah ketahuan kan, maksud lu gede itu kayak apa kan, nggak bisa berarti penuh gitu. Iya cuy, sumpah mata merah melototin lagi kan. Tapi temennya ayahnya si Putri ini nggak cerita pas di rumah itu, pulang dulu baru disama-sama bapak ayahnya Putri baru diceritain kalau ada itu. Tapi sumpah itu serem banget sih. Nah udah gitu, nah coba kau kasih komentar pohon mangga. Pohon mangganya kalau dimakan di situ manis. Kalau dibawa pulang ke rumah. Kata dia lepas dari pagar rumahnya. Tuh jadi asem. Nah, mungkin kalau waktu di bawah pohon mangga, mungkin kau pernah punya kenangan manis sama dia. Jadi rasanya manis. Waktu kau bawa keluar pagar terus asem, ya bener katamu, inget dia asem. Enggak, coba aku tadi bacanya udah bener-bener
Iya loh, salah sendiri loh. Gue aku tadi bacanya itu udah lumayan anu loh kan. Nah kita dengerin juga kayak wah, anjir serem banget dia bilang. Pas dibawa keluar pagar, jadi asem kayak dia. Nah, kalau misalkan itu apa ya? Sebenarnya percaya nggak percaya sih. Saya nangis aku anjir. Kalau untuk yang satu itu Gung, untuk yang pohon mangga itu mungkin aku masih iya sih. Percaya dan nggak percaya sih. Mungkin kalau lebih afdolnya Mbak Putri bisa langsung ngirim langsung ke Malang, nggak apa-apa. Ntar di DM lah aku kasih alamat gampang, apa namanya studionya kami kan. Gampang itu. Astaga. Tapi ya mungkin aja benar. Ya karena ada yang iya. Tapi secara kita kan orang akademis juga tuh, maksudnya lihatnya ya secara akademis nggak mungkin lah. Tapi banyak kan faktornya kan misalkan walaupun hanya kena angin kan ngaruh. Ya siapa tahu di jalan terus dibawa kena angin langsung jadi asem, nggak tahu. Karena gue bentar, kalau kita bilang secara alamiah namanya langsung dari pohon itu kan apa bahasa itu manis-manisnya itu masih ada. Iya. Sama kayak ikan seger kan. Ikan. Aku mah kepikirannya sama ikan. Ikan kau ambil langsung dari laut, terus kau makan di situ segar, iya pasti. Tapi kalau masih di pasar harus di packing dulu, masuk ke dalam kardus, es batu segala macam. Udah berubah rasanya. Udah kurang fresh kan. Kayak gitu kan. Tapi tidak ada salahnya sih Mbak Putri bawa aja mangganya. 5 kilo cukup kok. Ya 5 kilo cukup lah. Tapi jangan bawa sama si hitam. Si hitamnya di sana aja. Si hitamnya biarin di sana. Karena kayaknya si hitam suka di sana. Menghuni di sana kan, dia udah lama kayaknya. Udah cukup. Dua dulu aja ya. Tapi Mbak Putri kan punya cerita banyak tuh. Kirim lah nggak apa-apa lah yang lain. Teman-teman yang lain juga kalau misalkan ada cerita bisa langsung kirim ke email ataupun bisa langsung DM di Instagram. Nanti biarin tim yang udah selektif milihnya ya. Udah ya Kak. Udah tutup aja. Oke. Untuk segmen kali ini itu aja. Jadi ada beberapa kisah seperti tadi. Mungkin kalau teman-teman ya seperti yang dibilang kawan saya tadi, kirim aja cerita kalian. Nggak perlu bagus nulisnya, nggak perlu. Pokoknya tulis aja, kirim ke kami. Ntar kita akan benerin. Coba benerin. Kayak tadi kan dari itu teman-teman yang ngirim kan. Ya nggak ngatain sih, nggak cuma kan dari kita baca kan kurang lah kan. Jadi bisa kita pahami lah. Jadi langsung diomongin aja ke teman-teman. Iya, jadi udah. Atau kawan-kawan yang nonton Alkisah juga bisa dukung Alkisah di nanti ada link Starbus di deskripsi. Jadi kalian bisa sedikit memberikan Starbus, social bus kampret. Starbus, social bus. Sorry guys. Social bus. Jangan dikat. Social bus. Jadi kalian bisa nanti sawer di sana. Nanti ada beberapa pilihan yang akan kalian lihat di sana. Tinggal pilih mau yang mana. Bisa request langsung di social bus. Kalau ribet di social bus ya udah tinggal DM aja. Email udah gitu beres dah. Atau mau kirim mangga juga apa? Kirim mangga waktu itu ya. Oke, terima kasih untuk ceritanya. Untuk kawan-kawan teman, terima kasih atas dukungannya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.